Cov nyab xab mais 2026 na, zaub chuav tag no. Tab tom yuav noj mov, rau mov tag xwb, zaub chuav kiag. Leej twg toob kas tuaj yuav tau. Nyob sab Nplog teb chaws no. Qhuav tiag tiag, no los noj paj tsawb thiab. Rov qab hnub no rov qab noj paj tsawb dua xwb tej niag nyab no. Xav noj paj tsawb xwb no, hais tias paj tsawb qab dhau na. Nquag luaj teb qab hau dua. Muab nyiaj mas. Neeg no mas. Nqa mas. Qab qwj los. Hmo twb pom ib lub thiab nyab, ob lub. Saib tsi na. Tau npau. 20 zuag paj, haus tus no xwb pib tus qaib pom. 20 zuag paj. Yau, zaub ntsuav os, tej tug nyab no mas zaub tshuav tag ntawd na. Puas tau twb tsis xav luag li. Koj tsuas luaj teb peb hnub. Kheej ntoo ntov mas. Luaj teb tas tas los tag kis so ib hnub ces nag kis mus ntov. Npau taws npau taws. Npau taws, peb tsis deb thiab no peb mas txog tim tsev los nyob tsis tau. Nkag kiag hauv tub, qheb kiag nkag kiag hauv tub. Peb koj rov npe. Tom qhov tooj xwb ces tsis ces. Koj nchuav li os, saib tus no twb paub os. Nchuav tsis nchuav. Kuv lam saib phav xwb. Rov qab ces lam saib ib phav. Tag kis mus rov qab sib ncaus nyiaj. Rov qab. Saib ib phav cuaj puas. Rov qab, tsis zoo no. Ntsw ntau cuag, ntsw tas. Na, nyab kav tsij noj nyab. Tod, lawv muaj me nyuam tab sis mas ob niag no noj heev plaws. Qab yam tab sis mas noj heev tshaj. Nyab noj nyab. Nej tus lub xov tooj twg lawm? Xov tooj tsau tso koj dej mas mas tsau na. Nyob tim tsev. Koj mam ho muab ntsw me dhau thiab lauj. Los ntsw luaj. Nyob tim tsev na, koj saib thaum. Muab ntsw me dhau li thiab lauj. Peb tuaj teb os.